Taring simi angro jagarina hagado hajorok palmase oron simi pura reklaima ang oron ni wansaro ko orobo reklaika ano oklet ni wansaba ano horoda progodo oro club no sawi khanan simi jagari naidi simi hina ano oro khanan simi jagari ma pura reklai tonga bin pura da progo buti angfro onek rekhani sang pura koine ne thai tong Jotono lamsuko secret library channel puliano kaisa kognor jotono sanai kahamke wan sugi naledi agurtala area tamo boni borok eba wansarok simida bazar eba ki dukan rui mansinai alkatopani borok eba ti Tiprasa rokle agurtala area bazar eba dukan rinani rol niyam kreja angkhana Okongno kene norok bukhao wansuk tongkhana bazaro ba jaga tongke jasa jaga phana asuki konawa ke dukan rui tongmanu hune phiaba jengse atei wansuki manu baksa borok henke nini ani hne jati jatno sikagi tonglemani bo nukjak tongkha aboi jeng bisi kok sana thangya direct kono sanai khorsa college pori tone manai bini college of fee eba rang renani short amount tarti bo niji sakbai thang thachuk tlangi phali tomani a jorawo baksa wansa eba khore khorta wansa bukha sitrarok I mananyo phai bonani nakya damroka o jaga dukandar di orone dukan rimanya ama hake o je bo dukan rima jagani riklai jagi tongkha haipono I manaibo salje saliya bukhano krak khlai tesha a jaga dukan rima tongo tamani hinba rang puisa to jotono nango hedeba o rangni dartinya o manaibo buibe hamesa sajago bujana naipono sakno bukhano krak khlai tesha dukan ni tongo haipono jorato lai tongo a wansor tesu bono bona na yo tokna na yo te jasa musapon khaimano tama ki tom ki telemo seri tongka ba apni dartinyo I manai tabu henke camera buska nuksage bini khani joto kok sawe khana rekha boje problem angmani no patigo jeng amono sanai nor o manai kokno full kaham ke nai tam sanamu jeng comment ge sari te chini khani kok amono tonai agurtala area tamo boni jat Wansa simida dukan bazar ruimansi boni topani borok eba Tiprasa rokle agurtala area wo bazar eba ke dukan rinani tangi mana angkana sudo abo simi agini simi jeng khanai nuguna phayu jen kebama Tiprasa dukan dikhangke bazar khakyanga bo riklaija po oramaria po nori hoja po ama hake jeng kebama khanai tong hedeba phiaba abani solution tabu bo kahamke kuno jaga phono nokya ko tiniya khana khorse khoroksa khasamang tongo ama hai Sojini dra baitolte manasho norok henkai I college portone manani khoktina kahamge khanai di bo bini kha eba ko kelejama se kahamge chari manchale belani bo cost tong khana camera pasang phaya pano bono nijino bo camera pasang ma pha kyam sake ingya sab samja tina ba ke social media bo nokja ke sapa kya khana ya tani dino a borok hamira we tam ro khajana hedeba amje wansuna kereng wansugi nadi jeng amsig o jaga direct sana thangliya naitinke nor omonani problem bomtei Taring simi angro jagarina hagado hajorok palmase oron simi pura reklaima ang oron ni wansaro ko orobo reklaika ano oklet ni wansaba ano horoda progodo oro club no sawi khanan simi jagari naidi simi hina ano oro khanan simi jagari ma pura reklai tonga bin pura da progo buti angfro onek rekhani sang pura koine ne thai tong ampore adin forono oro pura ono wansaro haika ano ramro kutumbu rano sampai oro ma thajorok phamani wansa dol phajang gang ang kirui ang diang malik no kol khagena ni sabaika ang apro ojan jagari kado o dara Tiprasa tongge dara wansaro hinpai mas dara ti ko wansaro hin do ro mo an na si oro kin himang la ni dara Tiprasa tongge ja ba te ongge dara khaito sacha sarigon thangbaika ang gangga horkudu dino ang ko honoita jora phalka honoita pa hinge ang aro manik kana kona hainani 10 tawa a obinogoro hor 10 tawa aro ko obinogoro apurba dukan hi tongro platchan klabo aro ang ko bike ko even side ta bike even side tonda ano o dukan kinaro sabo bike ton ne angke pono bo ko mutai ri tongdo gang ko pini ko suri tongna hi tongo ko Hare Krishna hin tongna nge gang nasina ga sabo nung khaine duiba hoi ni no kando gambo suri tongna hin tong ka haimane pini kormachari haido arbo Tiprasa tinjona pora haido Tiprasa hayo khanaga dara Tiprasa hayo ano sagata maling no tonghe ana thamas maling mogol kotoka naide hoi bitri dok ne amte ke no do ngane ang saimak dam bo to wansa to anu ta punai gang maling no phacha kol khaika borok purak khaisige tinjona borok purak khaisi haiga do dugana hapka jengaro satjona do Tiprasa aro mansa masa singma pura hini tongo emtong ta pura ke masa channel tha pura riu waisin busin amte ni do ang pura sar sorry uncle sorry ang tini ketal se puja se oro pai tini toni jakha
maligo ang ko song saimia chere bor Tiprasa o Wansa Tiprasa nge tha bor buisine ara amte hin chai tong ara ang ko apurba dukani malik puro video khaija tong mobile lo ang full video khaimale pura kiriwe ekdom dom kiru su ang last to khaine ang video to heka 21 taring gaga aro khaika orang singe bui jagari na hine ang orang ko khali ata ang ose hine oros dikha oro dikha orang singe joton line sim joton si jaga hine bui oro i oro dikha orang ko i muthi ding phalai beri na ha tong ang ta bon na semia muthi phalai bo ban oi oro jagari mangla hine te ha kinar ka i bike ko kesa ko man daga oro kinaro hi duita se si tonan do duita se jaga tingon cha si monang kolo khai song ase ba se jaga tona se oro ton me hin chao do khlaina even kinaro tang kami kinaro i oro Wansa chati dio atmui to nyade ke kisa simu kaisa ang duita se bero to duita kha saga ang chata oro bero oro na di bong Wansa bong ma kha Tiprasa no khlai si Wansa boro no jaga ri ui oro chati humja oro uklop sango nai nai di uklop sang pon Wansa borong ga jaga angko mukhidam phali ni jaga ri oro thuruksa robo ko Wansa robo bere ko oro kormachari ansai cherai ansle an soman rose bui klan ni borok ang nung bai mase bong busang sa ano da borok amte hinu ano klan borok side langa oro ke bur khlai mangla oro no ma tong nai ke bur mangla borok thika e klan boro yang phaibe ka mani boro ang yang ko obinogor bo thamani obinogor bo klan boro Wansa mang singne oma oro kono sagang ga Wansa no support phene Tiprasa support khaigla ne ang mana khai sapeka ma ang media or thana hindi media ang robaro thana nai ka robaro ko media of ini sawe ang robaro tang malia ang bo tabo college ni student ang college ni ko rang rime ang se ang tabo mo kormachari 15000 khai ano khai tong phung ang 5:30 ta nismi hor 9 ta jora rok tong gai ang mai rok si masa ya one 20 mas khai tong tabo on sin reclaim kaisa pura 25-26 keji mono apro 7-8 ta kere tong do ampi 7-3 ke 3 ta mal pai jang ge tiramang 20 mas haja ang onek reclaim ya ini botesa aron se jaga oi oro jaga tong mangla klami boro nung na fe nung din ne Wansa ro si dagi tong go Wansa ito aro bai tong go bai no ber khlai ja bai pu du khon ang ja pin pura muthi bang gila kono pura reclaim amte khai tong bai no se reclaim bai pura du khon pas Tiprasa te ke aro Tiprasa 20-30 jona boro bazaru ang bon saka mana first time in the non first time history ang 20 kha Tiprasa no bai ang fakiga borong no saka ta kiridi borong jono kiriza Wansa mang no sikirja masa no sikirja ang bon saka ta kiridi ne ang bon saka ang oro fight khana no bong ni haya mo bong ni jaga ya Tiprasa ni house sing Tiprasa sing tang business Wansa business khaimano Tiprasa tang business khaimya Tiprasa ni hable Tiprasa we business khaimano bobo samung khaimano Wansa simi khaimya thamcha rila 50-50 ang joto Wansa no ba hamya hnya Wansa 80% hamya hanga ka 20% kaham tong ang joto no ba hamya Tiprasa ba 80% kaham ka 20% hamya tong amde ta sing mili line ma unity ingman ba sing tabo aro vision 30 jon bor kidi lai cha ang saka oi bai no ta kidi nong house ol khai bor hambai hin chapa ga apro ang fight ka Tiprasa rong ba apro pa munai nung oro tongmang ba bela hambai singka daily sir khlai jago ang adino first time 20 tarik ko ang 20 tarik ko ano khlai jang mani aro ang pura afro fight ka ani Whatsapp group paran borok jotong samka paran bor ta saka munai sing haina de nangno hin saka ang saka tara ang kolom ba fight kana ang wisdom knowledge ba fight kana amte borok nono yak pisaya ang dekha pora borok khaja ang tabo ain by fight kana ang saka ang te bulaina tokna ya ang ain tong ka ain by fight kana jan nang fight ke dara acha oro ka rekhanya ok dugan khanya ko to oro dugan khanya tong wi ko aro thungja Wansa ma sedara ang tak phaya borok ono sawana ang bo hanu ta kiri tong ang nungke boro ni mokhi tawa ang bong sanya bong ni mokhi tawa an bong sorop kotha butara ama tepor ma to bapan ke Chhattisgarh ni sing yang ko para projapinoti ni puro ko kaham ke Saurabh Garthako ang ko BA political honors khai tongo Holy Cross college ang tabu ko ani college fee rime ang se ang mano support khaine ni se ang an college fee nahi ang ta phajro phali tong ma bo ta sabar khlai jago iyo baino bo tar saimano baino bo kok thangi saiman tabo sabar khlai ama khe Wansa rong no bethayo aro tabu thangi dara kok salemano hindi sa lagena tongo